Sraith Pictiúr an é, ag Téacsáil sarán. An luan a bhí ann, bhí rang matemática ar siúl ag an sé ublian. Bhuain an múntúr ceacht faoi chothromáidí don rang. Déist an rang le, d'aulam siad an mata. Go tobann, bhóigh Seán a óin ag bula ina fóca. Thóg sé an fón póca amach. Chonig sé téacs ón a chara Liam. Thug Liam cuiridó chuig kosher ar an íine. Bheadh tuismitheoirí Liam imithe. I bhaithe na súil, siúil an múntúr i dro sheáin. Bhí fearg an domhan orthu, agus rug sí ar an bhón póca. Chas na daltaí eile timpeall le hiantas. Thug an múntúr iad i béil do sheáin. Cruú Seán go dtí oifig an phríomhide. Dúirt sí go raibh sé choristeach ar obair an ranga. Dúirt sí nach raibh meas aige ar rialacha na scoile. Thuig sé go raibh sé a dribhlóid, agus smaoinigh sé gur amadáin a bhí ann. Rug an príomhide ar a fón. Ghléigh sí ar bhóthair sheáin. Dinis an príomhide de cad a tharla. Níor chread an bhóthair an scéal. Dúirt sí go dtiocfaidh sí isteach láithreach. Nuair a shroich a bhóthair an oifig, thug sí iad i béil do sheáin. Dúirt sí go raibh sí an mhí shásta leis, agus gur cheart go mbeadh sé ag obair go dian don áir teist. Bhol an príomhide dó clé le rialacha na scoile, agus deich hampla a thuairt do na daltaí eile. Chuir sí ar fionraí ar feadh lae é. Ghabh sé leis scéal leo, agus dúirt sé go raibh an bhróin air.